Ngengxowa-mali yonyaka ezizigidi ezingama-65, esi sixeko sithi inkqubo yaso yenkathalelo ijolise ekunikeni isidima abo bangenandawo zokufihla intloko. Umaspala uthi akumelanga kubekho abantu abalala phandle. Esinye isixa-mali siza kuya kwiindawo eziphantsi kolawulo lwemibutho engezinzuzo. Eli lilinge lokongezwa kweendawo zokulala nanjengoko ubusika sele bunkqonkqoza. Our city's care program to help people off the streets has been increased to 77 million rand in this budget. A further 10 million rand will go directly to increasing beds at shelters this coming winter. And 142 million rand is set aside to operate and expand our city-run safe spaces in the next 3 years. Abasemagunyeni bathi indawo yabo ekhuselekileyo inikezela ngendawo yokufihla intloko, into eswa phantsi kwempumlo, kunye neenkonzo zokubuyisela kwesimo sangaphambili nokudityaniswa kwabantu neentsapho zabo. The city did promise to Haven 2 years ago and budgeted, planned and so on to increase sleeping areas and ablution facilities on Haven shelters on city-owned land. Naxa kunjalo amashantliziyo athi abo bangenandawo zokufihla intloko adinga into engaphaya kokubonelela kwabo ngeendawo zokulala zexeshana. This model is successfully being employed by the Rehoming Collective in Observatory, and there's potential to replicate it in other parts of the city. Umaspala ugxeka kanobom ngomthetho wawo ojongene nezitalato, ekuyinto amashantliziyo ayibona ukungamnandawo yokuhlala njengokwaphula umthetho. Lo mthetho wenza abo balala ezindaweni ezikawonke-wonke bakhutshelwe iimpepha zokohlwaywa.